Bonsoir à tous ou bonjour à tous, ça dépend, hein. La nou lé in ti pé le soir puisque c'est un mardi soir que nou cuisine aussi, ici à Bassin-Labou. Dans un instant, mi ariv laba. Et aujourd'hui, c'est l'équipe de la télé, l'équipe de Kanal Austral qui cuisine. Et kom nou kuizine dopi tèlman lontan, donk nou koné pa défoi kosa i fo kuiziné. Donk zordi, Toto la di amoin konmsa, ékout, hein, alé rod troi kok pou li. Parske nou na kok osi dan la kour laba, mé la pa le tan tué, le tan i sava tué, tousa, la fine ariv in ti pé tar, é moin, moin lé ankor dan le shemin. É bin, li, sa fé in bon masalé kok avèk dé zariko blan. Épi in ti pé piman sur le koté. In trik trè sinp, in ti masalé kok a sa fason, kom dabitid, zot nora lokazion de voir sa. Mé, kom on di toujour shé nou, ke la kuizine, sé in prétèks pou parl d'ot shoz. Donk, a la limit, dépan kosa i mèt dan marmit, lé pa grav. Du moman ke nou parl de bonpé de shoz se soir, nou sa parl de mizik osi, parske nou na Fami Mélodie qui sera avec nous ce soir dans cette émission de cuisine là, qui va nous faire le plaisir non pas de cuisiner, mais au moins de causer un petit peu avec nous, d'expliquer à nous un petit peu tout ça, de voir peut-être banna aussi chante un petit peu en direct dans l'émission de cuisine. Mi ariv tout de suite et nou retrouv anou dans un petit instant, comme d'habitude, à Bassin-Labou, avec des images de Bassin-Labou le soir qui est complètement différent des images de la journée. Vous avez dû remarquer, hein, avec les lumières et tout ça, c'est bien plus chaleureux le soir que la journée, à mon avis, hein. Donc, voilà, na Malo i vien arivé, atann amoin, néna Arbon, sé klèr, Arbon, hein, Milien Germinal, hein. Arbon lé toultan avèk nou mintnan, puisque c'est Arbon qui, tous les matins, di azot bonjour de la part de Kanal Austral sur tous les réseaux sociaux. Et Arbon, bien entendu, manz pa la viann, hein. Donc, du coup, li sa fé ali osi in ti masalé a koté, mé in ti masalé le ton sur le koté. À mon avis, mi koné pa si sé Toto sa fé pou li, oubien ali mèm sa fé. An tou ka, li di amoin konmsa, kom lé an rotar, li la fine prépar zépis, banna la fine prépar tout zépis la, hein. Mi ariv dans un petit instant, épi apré nou démar tout de suite cette petite émission de cuisine la, pa trè lon. Et nou retrouv à Bassin-Labou tout de suite, tout de suite. Allez, à tout de suite. Sa va ? Sa va. Zot la arivé ? Ouais. Anfin, moin la arivé. Ah, ou la arivé. Moin la arivé. Koman ou va fé in émision de kuizine avèk tout se bri la ? Exactement. Hein, Christelle ? Non, mé pa grav. Tout le monde i koné déza, déza vu et revu, mé bon. Ah, ke isi dan la kuizine, na bonpé lézord. Voilà. Mé le masalé kok, lé pa grav. Lé pa grav. Donk, regard nout émision, fé replay. Fé replay. Fo ke sa va, non, parske sinon, i fo avansé in pé, hein. Ah oui. Mé bon, ok. Koman i fé revenir le kok ? Oui, ben. Lé bon, zépis, tout la fini. Ah, Toto i komans koup le kok la. Hein, Toto, na troi kok, hein, ce soir, hein. Ouais. In bonpé de moun. Sé pou sa nou la fé in repa trè fasil ce soir, hein. Ouais. Énormément, énormément de personnes ce soir, hein. Beaucoup d'artistes surtout, hein. Mé bon, n'est-ce pas, bon ? Bonsoir. Sa va ? Sa va, trankil. Ouais. Atann, regard banna koman i koup in pé isi, moin. Hein. I pran in pé de la grèn. Pran de la grèn ? Oui. Atansion, koup doi, gard sa, gard sa, gard sa. Koup pa son doi, li lé abitié. Abitié ? Ben. Ouais, lé bon. Malo, zépis fini ? Malo, zépis la fini ? Hein ? Zépis lé bon, fini ? Oui, oui, oui. Lé bon alor ? Ouais, ouais. Ok alor. Moin té in pé an rotar, donk banna la fé zépis tout avan. La fini, la fini plis lay, tout. Eh, demann ankor, ouais, moin plis lay. Ben, té an rotar zordi. Ah ben, i ariv, hein, i ariv. É la, sa pa mèt la limièr. I pé pa èt partou a la foi. La pa la limièr, la pa la limièr. I pé pa èt partou a la foi. Pa èt partou a la foi. Big up Kanal Austral. Kanal Austral, toujour mazistral. Mèm lé an rotar, pa an rotar, li lé mazistral mèm. Lé bon, ok. Ah, bon. A linstan. Fé revenir le kok ti pé, ti pé. Mèm pou in masalé, i fo fé revenir le kok alor. Oui, in ti pé mèm. Dan sérémoni malbar, i fé pa revenir le kok, non ? Ah, banna i vé, sa mi demann sa. Pa le tan. Pa le tan. Pa le tan. Mé bon. Eh, i fé donk bien, hein. É an plis, la, i ariv livèr, donk lé bon a koté le fé, hein. Ah oui. Ouais. É koman i fé, i na le van ankor. Ah, na le van an plis, hein. Lé bon, ok. Antretan, moin té pa la, ou la pa in salad konkonm. Ouais. In salad konkonm. Poukoi mèt piman dedan ? Pa ankor. Pa ankor. Mé bon, zépis la fini ankor la. Ah, sa fé le grin blan alor, hein ? Grin blan. Zariko blan. Hein ? Zariko blan. Ben, ouais, ouais. Hein, hein. Tout sa la, sé sur Claude, ou koné ? Hein, ou koné ? Ah. Hein, Mathis, sé la rout, Mathis, té fé la zot shak instan. Ouais. Ou la vi, hein ? Mi sousi amoin de zot santé, hein, de zot ke zot i manz. É ou la prépar in ti pé zafèr pou fé ti masalé lo ton a koté. In ti instan, nou va oir. In ti instan, voilà, la boit masalé laba, ou pran in ti pé zépis, voilà, mèt in ti pé su lo koté, ou fé in ti masalé a koté pou ou. Lé bon ? Lé bon ? Ah, lé bon. Alé, bon. Zariko blan lé bon, ya. Malo, atansion kou doi, hein. Non. Ti boit lo ton. Hein ? É in zour, fo ashté in vré déboush boit isi, non ? Parske isi, zamé déboush in boit korèk, ouais, isi déboush toultan avèk kouto. Lé masin, nou. Hein ? Lé masin, nou, tout térin. Tout térin. Lé bon, alor. Hein, sa sé in ti masalé lo ton ke sa fé pou, ah bon. Épi pou osi sa i manz pa lo rès, hein. Ou la vi, la sé Tonton ki fé la. Hein ? Li fé son ti kari. Fo gingn lo tan avèk moin. Ah, bin oui. Talèr, vien, di amoin, di amoin, Toto i yèm ali. Ah bon, gard kosa. Hein, ma bien di aou, Toto i yèm aou. Sé bon boug sa. Sé bon boug sa, hein. É, solman la, ou koné kosa, Toto la. Si ou koné pa li, bin, zot va zamé konèt ali. Dakor. Bin, parske domoun i donn domoun létikèt, ou koné koman i lé. Ouais, ouais. Bin, an fin de kont, i fo, si ou koné Toto, i fo fine vi ali, koz avèk li pou konprann vréman koman i lé. Koman i lé. Viv avèk li, non ? Non, pa viv avèk li, mé nou, dizon, nou lé viv avèk li, hein. Ouais. An voyaz, nou lé ansanm, isi, nou lé ansanm prèsk toultan. Dizon, nou voyaz avèk Toto. Voilà, Toto, mi koné ali dopi na lontan, moin. Ah. Dopi li lavé son vidéotèk. Ah bon ? Oui, ah, mon frèr. Film avèk li. Camélia, Camélia. Camélia, Camélia. Navé tout domoun Camélia i koné Toto. Ah. Dan lontan, mé apré, kan lavé pi Télé Freedom, sé li ki pran la relèv. Ah. Bin oui. Bann film sérié, la. Ah, bah oui. Sé sa, domoun la di, ouais. Alé, bon, nou va alé talèr. Hein ? An off. Zong i fé mal. Son zong i fé mal. Parske li gingn pa. Li gingn pi roubat la, yèr. Ah, dakor. Ok. La, la razout lo ti ton dedan, dan lo ti sos, sa. Hein ? Ou la vi ? Konmsa, sa. Bin, sé bon, hein ? Lé bon, li. Lé bon. Eh. Hein ? Sa zavoka. Sa zavoka ? Sa zavoka, alor. Zavoka. Zavoka koulèr shokola. Lé bon. Ah, bon. É out ti masalé, kèl koulèr i lé, ya ? La koulèr shokola mèm. Toto i fé sa avèk amour. Hein, Toto i fé sa avèk amour. Toto i fé ti masalé lo ton avèk amour. Ah bon, fé de lamour, i vien pa. Lé bon. Et voilà, la viande est bien frite. On rajoute les petits oignons. Et ça, c'est quoi ça ? Mais pourquoi, quoi ? C'est quoi ? Cumin alors, cumin. Cumin ? Ah, d'accord. Bon, c'est vrai qu'il y a un peu de musique dans le fond, donc on entend pas trop. Donc après, l'ail. Et on rajoute dessus comme ça. Et après, mélange. Gingembre, le piment. Regarde sa, kèl koulèr i lé la. Bon, sa, sé koi ? Le curcuma. Ouais, bon, in ti pé sa, hein. Sinon sa, la koulèr pa zoli. É la, koman i fé pou tourn ali la ? Et il lâche un petit peu de tomate quand même dedans, comme ça. Et en plus, sa i disparaît, hein, si on y garde comme ça. Et est-ce que dans tout massalé, il faut un petit peu de tomate ? C'est meilleur. Qu'est-ce que c'est que ça ? Massalé la. Massalé, massalé de chez Alagama. Joli, hein, i san bon an plis, hein. Ça, c'est le massalé. Je pense que nous aura assez massalé là-dedans, là. Normalement, oui. Déjà, il est direct, là. Tout zépis néna dedan. Oui. Hein, Christelle la bien gard azot. Oui, hein, la i kui, hein. Bin. Eh, ou la vi koman livèr néna lo van isi ? Gard lo van isi, koman la, ziska tèr la néna lo van. Hein ? Oui, bin. Bon, nou lès kui, apré nou rovien talèr alor. Oui, bin. É bon. Toto ! La, nou la razout kaloupilé a la fin. Kom dabitid. Fé kaloupilé a la fin, hein. Omoin, konmsa, lo gou kaloupilé i rès, hein. Sé sa lo sekré du massalé, hein. Anfin, moin, ma abitié koman. Abitié konmsa. Apré, dan lo moun, i fé an rantran, an sortan. An rantran, an sortan. Ah, ou lé konmsa alor, hein ? Ouais, mé la, lé gayar, lodèr i mont, hein ? Parske li parfim myé, ah, li parfim myé, hein. Ouais, ouais, ouais. Li lé pa brilé, ouais. Li lé pa brilé. Mi san ali la, hein ? Patrick, ou san ali la ? Na lodèr, hein ? Ladan, na zoignon, piman, de sèl é vinèg. Ouais, épi la sos, ouais. É ouais, ou pran in ti piman, donk, out ti piman, ou la fé la, la, ou va mèt dedan. Ouais, ouais. Hein ? Lé pa si mové, hein ? Zot pa rien isi, hein ? Ouais. Ouais. In pé vinèg, vinèg blan, hein ? Ah, ou préfèr vinèg ke jus de sitron, hein ? Ah oui. Ah oui. Mé par égzanp, kan ou fé sos sitron, ah, ou fé avèk sitron. Ouais. Mé kan lézot i fé sos piman, na pa pou fèr. Pou fèr vinèg. Ouais. Kan son taktik, li fé tik-tak, kan son tik-tak, dézord lo tan, i pous la vi. Zèt marmay dann péi gramoun, zèt gramoun dann flèr krizantèm. Tik, tik. Zoué. Zoué, ti frèr, zoué. Pas ali in kal, défann ali, fé son tik-tak, tik-tak. Amar ali, gatir ali son fil, toupi zoué ton kanèt, li pèt son tèt. Tik-tak, tik-tak. Elodie lé la, hein ? Bah oui, la, sé ke la fami Elodie. Sa va, sa ? Hein ? In ti kou ? Hein ? Fo frèn in pasaz, in moman ki pas la. Fo frèn, fé in pasaz ? Oté, koman sa fé in pasaz atèr la ? Koman i lé ? Lé la, lé bien. Fami Mélodie lé la ? Lé la, lé la. Fami Mélodie lé la ? Hein ? La fami Mélodie lé la, alor ? Fami Mélodie an plas. An plas. Lé bon, ok. Bon, nou artrouv in instan la, sur sèn. Ah oui, tout de suite. Lé bon ? Hein, dèk banna la fini, nou, sé zot, hein. Bernard, koman i lé, ou ? Eh, Max, sa lé bien. Sa va, sa va. Ouais. Alor, fé in ti big up pou fé, parske zénéralman, le... Mi fé in ti big up tout La Rényon. Tout La Rényon, alor, lé bon. Ouais, tout La Rényon. La Frans, non ? La Frans, partou. Ouais, lé bon. Madagascar. Madagascar, Mayotte. Mayotte. É Nouvèl-Kalédoni. Nouvèl-Kalédoni. Ouais, Nouvèl-Kalédoni. Lé bon ? Ok, mèrsi Bernard. Alé. Miam, miam. Ah, nou la dan télé, mé la, an dirèk. Mais regarde ici. Là, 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 là. Sa va, nou la fini, la ? On a fini, oui. Ouais, tout le monde a bien mangé, hein ? On a bien mangé, tout bien mangé. Ouais. Donc, du coup, c'était un massalé poulet, enfin, un massalé coq. Massalé coq. Voilà. Hein, et traditionnel, comme, voilà, zot la entrevu un petit peu comment lété, parce que, ben, on n'a pas eu le temps, en fait, de faire bien. Ouais, hein. Donc, voilà. Donc, avec un petit massalé aussi, le thon. Ouais, le petit massalé le thon. Ouais. Et made in Alagama. Oui, voilà. Oui, bon, alors, ok. Bon, ben, nou retrouv la prochaine fois, alors. Ben, nous retrouvons comme chaque semaine sur Kanal Austral. Allez, à bientôt. Ben, toi, tu fais quoi, toi ? Hein ? Je fais un câlin à ma maman. Tu fais un câlin à ta maman ? Lé bon. Bon, ben, fais un câlin à ta maman. Allez, à bientôt. Une araignée, ça. Allez. Il est sur papy. C'est quoi ? Il est sur toi, l'araignée. Ben, je m'en vais, moi, alors, s'il est sur moi. Ben, c'est ton animal de compagnie. Ah, mon animal de compagnie. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.